Hello, Zomi u le nau, i dam kim tek hiam o? Zofai channel panin a khatvei muak kik ing ei, kei ka min Kop Lian Mang hi na. Tuni hiah Zinmang thupi Pu Gin Mang tawh khatvei holimna zom to kik ni. Ina tutung pen a manpha mahmah, a zaknop mahmah ding thulupi thupi mahmah khat om tuam ngel ina. Pu Gin Mang bang nong kiging peuhmah hiam aw tutung? Ka ngaihsut sa bel om in mah nei. Ina, kibung khat theih nading ina. Conflict pen om den mah nei. Conflict i cih ciang ina, kilen lohna, kithutuak lohna tawmtawm te om thei mah mah nei, ei bek hi lo mah nei. Leitung paizia ci mai aw. Bek hi lo, leitung paizia. Innkuan sung zong, unau khat zong i do i deih kibang khin thei lo. Ai amen a kibang lo, a kikim lo. I nuntak khop theih kul ina. Gen tuam te ah, i kibat lohna te, i naingan i politics hi leh mate, biakna hi leh mate, i kibang thei lo, kibang khin ding dong lamen lo ding mate. Ahi lo ai. Ahi thei lo mate. Ahi thei lo leitung mite mate. Leitung mite. Adam le Eva pan a kipan mate. A nu a pa om pah len maw. A nu a pa om tate, a tate uh mate. Kain te mate. Abel te. Te mate. Pai hang ina, i leitung ah kitangtawng ding maw hi lo mate. Kiliamna ding hi zong kul. I Kawlgam hi leh, i Zomi sung hi leh. Ina conflict resolution cih thu ina gen le. Kei zong bel expert bel hi tuan keng a, yang ka lunglut mah khan mate. Tua bel a kisam hi ve. Kei zong a hanciam mate. I conflict khat pen koi ci resolve ding mate. Bang ci phisin ding, bang ci hoihsak ding mate, maisak ding mate. Vengsak thei ding. Vengsak thei ding. Gen le. Ina, ei mimal khat ciat kisik ding mate. Khat mah ka gen nopna. Nang pen mite a kilemsak maw, a kitawmsak mate, a kikhensak maw mate, a kilemsak, a lemtuah zaw na hiam, a khen zaw na hiam cih kisik ding mate. Ei mimal khat ciat ina, a kilemsak hi ding hanciam ding mate. Ina connector versus dividers mate. I nasepna hi leh, kumpi sung nasem hi zong, NGO sem hi zong, tua khit teh business ahi zong mate, connector hi ding thu mate. I a lemtuah, a kizomsak mate, a lemtuah bek zong hi lo mate. I customer service ci ni mate. I sai gah van zong lai cin tawh, na saite tawh na kizom kul mate. Ina amau tawh kikhen lo ding mate. Business zong, sipuai a mate, sum le pai zonna zong tua mah hi. I gen lo hang, ha le tui a, practice a mate. A zangzang te a khangto uh hi mate. Ina ei pen i minam sungah i gen nopna bang hiam cih leh thautawi zong nih le thum om ding, party zong nih le thum om ding, hi mah ta sia leh kizop nading mate. I common ground mate. Common ground. Bang munah kizom thei ding hiam mate. Ground, common vision. Common vision tua i nei ding poi. Ina ei Christian te zong Lai Siangtho bu khat zang piang ina, bu khat ka cih ciang ina RC te zong a them khat a mate. Apocrypha nek. Tua a hiang a bulpi pen i Lai Siangtho pen a kibang sitset. Bang hang ina Paul hi zah suak mate. A hiang i common ground pen bang hiam, Topa Jesu mate, Jesus in. Tua ciang ina i minam sungah zong kipawlna tuamtuam, thautawi hi zong, party te hi zong, tua khit ciang ina khangno kipawlna hi zong, khuapi kipawlna ahi zong mate. In tuamtuam om tek ding, tuate pen kila ngaihsun lo ding mate. I khenna ngaihsun lo ding. Ina i common ground mate, i Zomi sungah, i minam sungah mate. Ina Zomi sungah kimungkhat thei ding. Hanciam ding, tua i ngaihsut ding. Ina i movement te mate, Spring Revolution kai, Zomi movement kai sung mate. Tua khit teh democracy a zong, federalism mate. Tuate pen a hun khat ciang hong bei lo ding, a bei thei lo bang hiam cih leh kei uak ziang mate. Zomi ka hihna, Zomi ka hihna. Mate. Tua dan lungsim kip takin a i neih ding hoih sa ing mate. Tua khit ciang khat veivei teh, i minam i khua i tui it lua in a kideidanna om thei mate. Divider mate. A khen mate, divide cih ciang bang hi a. Khen mate. Thau lai ki um thei in a, kikhen thau ka thei in a. Tua i khak lo ding. I masuan ding Pasian thu a i Topa Jesu mate. I minam a mate. I pawlnate second a hi mi pan ding mate. I mimal vaite second, third mate, number two tam hi pan ding mate. Ina, bang hang hiam cih leh ei mimal vai kipawlna khawng le i pawlpi vai khawng i masak luat ciangin a, i kim i pam a ding sopina le natna khasiatna om thei mate. I gen ciang baih napi in a, ai kham tawh panin i lungsim ah i om ding kisam mate. Na khat, na hoih khat i sep zenzen hangin a siatna na om thei mate. Humanitarian, Paul te pau le luta chin sa na thau tham mate. Tuate khawng kisem napi in a, gentehna in a, hi group khat mate. Gentehna khua khat huh in a, khua kiang a pen a huh kei le hi khua te nih ten kihaza thei mate. Kilem lohna hong suak tu thei mate. Kilem lo hi maw. Tua dante om thei mate. Ina, do no harm mate. No, Spanish te na no daño ci mate. No daño. No daño. Spanish na mate. Hi te ngai US khat te kammal khat ka sa ta Benedict siu cin. Ai, tua, ken Spanish te ci sa English a ci ba te a kuan no daño mate. Do no harm mate ma pau ina. Tua pen na hoih sem kisam mahmah napi hangin a siatna zong om thei cih zong i phawk ding mate. Tua ciangin a unity is strength mate, kipumkhat le hat. Bang hia, pangkhawm le hat mate. Awkhawm le zang ci hia, nekhawm le lim ci hia mate. Ina, tua i phawk ding mate, i pawlkhop theihna. Koi masuan ding, i Zomi masuan ding, biakna lam Topa Jesu masuan thei ding. Ei kipawl, i pawlpi le kipawlnate, ei mimal i innkuan sung vaite pen, i minam vai tawh kisai leh masak lo ding mate. Innkuan sung bek i et thu mah, a hangin a minam vai ah semte bang mate. Minam vai ding sem ding i cih leh tua i sepna munte ah, i innkuan sung vaite, i kipawlnate, i pawlpi vaite pen nambat khat a lo kha lo ding mate. Masak ding le masak ding ciu. Masak ding le. Tua hi leh mate, thautawite ahi zong, party te ahi zong, hiamna kinei tekin i innkuan sung le i khua bek tua mante ah kimasak thei lo cih mate. Tuate i masak khak leh ei pen mi khinkhamte i kha thei ding hiam maw, tua cih lo ding. Tua ciangin ah unity in diversity i cih saphang in ah, a tuamtuam om ding mate. A tuamtuam. Hih tengah ci mai leng North America khawng hi free democracy gam khawng bek. Diversity ciangah gay, lesbian mate. Pawlna cheuh ci ni mate. LGBTQ. LGBTQ khawng. Transgender bang tengteng hiam maw. Tua munte ah ei bangzah ciangin ah ei Zomite dinmun ah bangzah ciang diversity i paute mate. I gen thei zel pau le kul lo. Teng sung bang diversity pen ultungsak lo kei leng kei bang koih sa mate. Ei kam phiat lo teng sung ciang bang a maw. Zomi mah kicing i pau zat pen khat in ding thei leng tua hi leh. Survival mate. Lo kai neng bel om mah hi la let mah i pianpih i khua ahi zong tua teng pen minam hi lo maw. I pau lo ding cih nai lo, pau ding mate. I kuan sungah a unau tua hiam, i minam sungah pau khat i neih ding leh, minam min khong mate. I ate ultungsak lo common ground mate. Common ground mate. Tua ngaihsun kha zel le hang i minam sung hi leh, kipawlna sung hi leh, pawlpi sung hi leh mate. In Manipur khong en pak le hang, Kuki le Zomi tua ciang Hmar mate. Nagate tawh bel a kigawm thei lo ding dinmun. Hi ta ci ni mate. Mah bang a thum ti ci mai uh. Nam thum, Naga tawh, Meitei tawh, Kuki le Zomi, Hmar teng mate. Khat veivei te i min bang sau zen in nam vat. Nam thum bang kibuang to in. I kibuang khat lo le, ei sung mah kibuang khat phot ding mate. Ei na. Zomi sung mah kibuang khat phot ding tua. Tua gen nawn in tua Mizo gam a te zong tua mah. Chin State a te zong tua mah. Ei teng kibuang khat phot phot le hang. Tui i hei mah bang le i umna ciat a mate. Hei thei ding mate. Ina thahat ding, kibung kha leng thahat ding mate. Thautawite zong kibung kha leng thahat ding mate. Party te zong kibung kha, party nih le thum. I om zong a sia hi lo. Thautawi bang phadiak kei bang, nih le thum in pen. A hoih a thusa hong siam nge leng mate. Kei a party khong kam tawh kinial thei mate. Thautawi i tam ciang a thau mah zang maw i ciang a mate. Thau mah ta maw. Na hiam tawi. Hia kibung kha ding i cih te tua te khong a makai sem kipawl a makai te na a masak thei leng maw. Mizo gam hi leh Chin pi, Chin State hi leh mate. Manipur hi leh, ei Zomi kici pau le kulh teng i kibung khat diakdiak ding, i diverse nop leh a limit zong omsak veve ding mate. Ka cih ciangin ah a Zomi sangin ah a dangte masak zaw kei leng maw. Tua hi teh in conflict resolution, unity mate. In ko gen a bah. Tua hi cin, a zom ah mate. Pai dia. Tua hi pah lo le, hi pah lo le. Ina tua kong gensa a tomin ah ngen kik leng, conclusion mate. Thukhupna ina ngen leng. Kei pen ka min Gin Mang hi. U Mangpi ina Zomi Opportunities for Inspiration ah tukhawm ina hong hopih ding hun hong piak manin ah ka lungdam. Kei a dingin ah, tua thu le la a ngai a zatte a dingin ah ka thanemna zong tampi tak om ding mate. Ahi hangin ah, lungkia lo mate. Lungkia lo ding, haksatna i tuakte i thanem hun om mate. Lungkia lo ding, thokik zel ding mate. 10 vei i tup leh 11 vei thokik ding mate. A tawm pen. Tua hi ina, etteh tak cing zong hi tuan keng, I have inspiration i cih ciangin ah, na khempeuh, i mai a zang tawntung hi lo mate. Na mai tawntung kihi lo ina. A hiang Kawlgam pan Canada pai kum 15 bang hong tut hi, Kawlgam kum 10 bang hong kik mate. Ciang hi lam tung tung kik mate. Tutung bang pen Zomi Innpi ha, Mangpi hi leh. Ya. Ki chairman pa pi leh mate. Ya, hi ta. I ka uh ciangin ka pai pen lo. Tutung pen ka si mai hi teng a tung kha hi nge. Ina. Hong tung kik kik lai ding nge. Dam hi. Ina. Dena ka si 10 vei na tuk leh, 11 vei thokik ding mate, 12 thokik ding. Ding kik ding mate. Lungkia lo ding. Lungkia lo ding mate. I minam vai zong tua mah. I kituah lohnate om thei ding mate. Hi lamah, pawl tuamtuam te leu cin mate. Ina. Ai, i gam i lei zong thautawi a tuamtuam te leu cin. Kibung khatna Zomi mah va suan ina mate. I khat vei i zawh kei nih vei mate. Thokik ding mate. Tua hi ina. Nidang ina, a siang ka hih loh hang ina kisam sing om lohna gua kizang a cih mah bang Zomi. Sa ne mate Zomi. Kithei in kum 10, 2000 kim pan ina 2012 mate. I social media, Facebook te om mah mate. Tua hi. Ina, in thu mah mate. Tua hi nong gen mah bang ina kei. Ka hih theih tawp in mate. Tua ciang ina, hia lawmte ina Zomi sungah, Lawmsian pute hi leh, Suanpite hi leh, Saipute hi leh mate. kua. A bung uk sun mang hi le mate. Pan mate. Panpih tek uh tua ciangin ah na khat peuh i minam a ding kisep ciangin ah kizom lele le. A semte bek a mai pan gal le nuihsan ziau lo ding mate. Nuihsa bek a in lo ding mate. Facebook khong a, ai kei le YouTube khong a mate. Minam a ding na sep like khong kipia ding mate. Sum bei lo mate. In khat veivei te a semte tha pia ding, nang na sep zawh kei le zong mate. A semte tha pia ding, sum le pai tawh na huh zawh kei le zong, na like click ding pen it sik ken mate. Na share ding pen it sik ken. Tua kong ci mah bangin tawm khat lam ken tu laitak, hi lam khat tun kik te mate. Hi lam khat tun kik, kum khat hong cing dek ta. Kum khat hong cing dek ta in ah, lungkia lo ding i sep i lunglut khat mate, sem, sem, tawi tu ding tawi hi, sem. In ah ka sep ni Kawlgam, Zogam mate. Zogam i cih teh, boundary a ti ciau no ci mai ni mate. Mate. Zogam. Gamgi a kikhen lian nai lo. Gamgi nei lo. Zong zai mahmah thei, zong zai khol lo thei ciau. Kawlgam ka ciah lai na khat mi dak lam, gam dang mi na ka nei ni a teu tu. Ai zan tem Zogam. Zomi hi mate. Zogam citizen hi. Khong ci thei mate. A ngaihsun thei ten lo, teu lo in cin mate. I Zogam lo sia i pen foreign lai te le, wa Kawlgam wa foreign ma ma i le mate. I na, i gam i leitang i pua tu ya i pen kip ta kau ding. I na, mangngilh lo ding mate. I sem thiam na sem ding. Selector pa nong na, Kawl an ma pat ka ne zong mate. Kawl pau Zo pau. Mang pau mate. Mai pau ka pau zong mate. Ka ci ka sa Zomi hi mate. Ina. Tua a dinpih tawntung ding i hih ding kisam mate. Tuna, ka project mi hong gen leng mate. Ai ve tua thei no. Okay. Zomi Horizon pen i Kawlgam humanitarian mate. Kawlpau le luta cia sana thauthau i naingan i tawh zong kihen. Ai hangin ah naingan i nambat khat i lo mate. Cimawh zong khal taite koi ci um hiang mate. I khuaitui. Ci gam le i khantoh nading bang om hiam mate. A kua kua nong uk ta le mate. I deih zong bel om ven cin mate, mate. I deih zong bel om. Mangte na, foreign policy use the lesser evil ci ia. Lesser evil ciang a, a hoih lo tuaktuak ahi le zong, a hoih lo penpen sang a hoih lo veve a, a ding hoih zaw tawh. A siatna tawm deuh. A siatna tawm deuh tawh. Gamta ding mate. Kipawl ding mate. Semkhawm ding hi. Ahi lo. Tua khit teh, dena ka gen ding no kham mate. Ei hang len bik siatna piangsak lo. Na hoih sem na biang mi siatna lo kituak, kibual kha thei mate. Tua khit teh, ui a. Necessary evil ci zong thei mate. Necessary evil ci ciang a, a sia kibawl kha thei mate. Bawl lo phamawh thei mate. A hoih. A hoih i deih mana siatna zong kisem kha thei mate. I nai ngai ia mate. Tuate a semte khat veivei te i gensia ding ngaihsun lo ina mate. A semte na bang hang sem hiam cih ngaihsun phot ding mate. Ina necessary evil hong thei mate. Tua khit ciang ina bang hiam, the end justify the mean cih mate. Bang hiam a result ding mate. Tua necessary evil mate. Gandhi lo ema tua gen pen ahi a. Mahatma Gandhi. Hinte, foreign policy, US foreign policy mate. Basic a tuate khawng tua. The end justify the mean mate. A hoih i sep na manina. A gah, no. A gah. I deih manina mate. A gah hoih nak le a lampi bangbang i tawn zong ina. Lemlel hi. Lemlel hi ci tua bel debate um mate, thu kimkim kei mai ni mate. Tua ciangin Mao Zedong in bang ci. Zong hiau ina zu sang mat thei nak le a bum a kang git lamdang kei a ci mate. Tuate pawl khawng zong le ngan i minam sung nasepna khat veivei te i sungah Kigen sia pahpah lo in ah, bang hang hi ding hiam cih ngaihsun zel mah dei. Social media, Facebook khong ah i ciak zaizai teh lawng khat ngaihsun masa in ah gen le hang. Tena ka cih, connector na hiam, divider na hiam mah dei. Mite lemtuah na hiam, mite khinkham na hiam mah dei. Tua ei le kidong nei mah dei. Tuni kong gen tua tek hi in cin. Tua na project te lakah zomiahorizons.org mah ta. Tua le khat pen nong gen lai vet dia. Zoland Frontier mah dei. Zoland Frontier, Zomia Horizon, tam zaw hi decision maker mah dei. La vai hong thei te a ding ei sung pan mah dei. Ei hoih, ei ngaihsutna mah dei. Narrative control ci mai ni. Narrative control ci ciangin ah bang hi a, ei thu ei man gen ni mah dei. Mi in ah hong gen sangin ah ahi thupiang na piang khat ci mai maw. Thubuai khat pen mi na gen ciang a amau lam pan a amau muhna amau deih kaih ci mai aw. Tua om thu khempeuh ci mai aw, leitung thupiang khempeuh. Tua hi mawk in ah Zomite in zong thu le la khat a pian ciang Zomite i muhna le deihna lam pan a i gen ding le tua pen mi zong tua muhpih thei ding maw. Tua pen a kisam hi mawk in tua pen tu dinmun a bel kithanem mahmah ci mai aw. In thu khat la khat piang, news khat piang, thu khat la khat a om tak ciang a mi muhna le mi laigelh kisim in ah, tua pen kuaman zong le na gen dan a bang hang ai ci dan piang ai tum a ci ngaihsut zong om khol lo in amau zong amau a baw amau deih dan teng guang in hong hi uh hi. Ei lam a ding a supna zong tampi tak om thei mawk mah ta. Tua hi lo ciang in ah mi khat mah dei. Ei lam pan a narrative pen control hi. India kumpite in ah gen teh Manipur buai mah dei. Mizo gam buai tua Chief Minister pa bang mah dei. Ei lam panin bang ci mu hiam mah dei. I Kawlgam vai ah mah dei. I party te, i thautawite mah dei. Kumpi sua se u lian te mah dei. Hong kigen si ziahziah thei uh, kihazat man leh mah dei. Hong hazat zong midang ahi khol lo. I minam pih teng mah mah dei. Tua ci thei in ah ei thu ei man gelh ni mah dei. Zomite thu Zomite gen ni mah dei. Tua bel kisam mahmah ei. Zolandfrontier.com mah dei. ZOLANDFRONTIER.com mah dei. Tua teng a public, subscription base in ah, a free a zong na et thei uh mah dei. Outside pan note nong support thei mah dei. Tua hi in cin, ka inspiration gen ding hi leng mah dei. Dr. Wum Sun in ah Zo history gelh mah dei. Bang ai a gelh mah dei. I tangthu pen tua tawh leitung in pi tang hong thei cin mah dei. Thei dia. Son ni cih ciang ko Sizang Teizang lam zaw deuh Daklung paute a son ni ciang gen cihna hi maw. A man Dr. Wum Sun ni cih pen tua lam pan son ka zia zia ta le maw. Son ai ve. Leitung kup za pen son ta maw. Tua ciangin ah, Mizo gam pan in Malte mah dei. In ah, LK Keivom mah dei. LK Vom. LK Vom. LK Vom. Zoram Khuavel ci mah dei. Zoram Khuavel. Zoram Khuavel. Zoram Khuavel. In Lusei pau mah dei, Mizo pau mah dei. Tia ei thu pen i thei ding. Ei mahmah zong in ei thu pen i khua ciang khawng i thei, i khua kim zong kitam thei lo thei mah dei. In Zoram Khuavel tua te kiang i lai gelh mah dei. Tua te zong inspiration hong pia, tua zong hi lai a gelh zong mah dei, Zoram Khuavel te zong history te mah dei. Tha Wum Sun le LK Keivom, LK Keivom. LK Vom. LK Vom. In ah. Yeah, IFS maw. Ambassador ta le mat mah dei. Yeah. Seasoned career diplomat hi. Te na bang ang le da. Hi te gelh gelh hi thei lo tak ve tak. Hi bang Lusei gam khong, Chittagong, Bangladesh khong i om na te mah dei. Manipur thu, i Chin State, Sakai, i om na pet, USA, i om Australia na, i om Malaysia, i om. I mipite koi a om hiam, lai sim ni mah dei. In ah Facebook khong a lai sim lo khong a tumin khong gelh zakzak cih khong te khol in ah mah dei. Lai sau pi khang thak te in ah thu takpi na thei ka bua. Le mah dei. Lai sim ni mah dei. Mah dei. Lai sim ni mah. Hi le lungdam peuhmah ei Pu Gin Mang in ah, tu laitak a ama nasep a maban neih lian zomiahorizons.org a cih leh zolandfrontier.com a cih pen, tua laisim ten zong Manglai sim theite ciangin ah na simsak un la, tha na piaksak vo in ah i gam i minam a ding le i leitung paizia mahmah zong i muhna nakpi tak a khansak ding, hong zaisan ding suak in ah Pu Gin Mang i siamna pen Zomite in ah i kisap mahmahte sungah khat hi cih tua kei bang ka muhkhakna hi in ah, i bang mipil misiam khat eite hilh thei ding om in a nei i hih manin ah nakpi tak lo dang hang in mailam ciang zong hi tua nasepnate tawh kisai zong a tak zaizaw in ah, Topa'n hun hong piak a hun lem i ngah lai ding zong tuate zong kikupna nei nuam lai ding hi hang ei. Tua zah ci phot ni in tuni a ding ah. Lungdam peuhmah le Pu Gin Mang. Topa thupha. Lungdam ei leh.